Mitos y leyendas del pueblo Yoruba. El amor prohibido entre Orula y Ochun. En tiempos inmemoriales, en los rincones más ocultos del vasto mundo de los dioses y orichas, se tejía una leyenda de amor y traición que resonaría a través de los tiempos. Orula, el sabio adivino, estaba unido en sagrado matrimonio con Yemayá, la diosa de los océanos. Su amor era como las olas, fuerte y eterno, pero el destino tenía otros planes. En uno de sus viajes al campo en busca de ingredientes para su trabajo en el Ifá, Orula se cruzó con la deslumbrante Ochun, una deidad cuya belleza desafiaba las mismas leyes del universo. En el momento en que sus miradas se encontraron, un hechizo se desató, envolviendo sus corazones en un lazo prohibido. Entre risas y charlas, Orula y Ochun se sumieron en una atracción magnética que los llevó a un rincón apartado, donde las sombras conspiraban para preservar el secreto de su amor prohibido. Ochun, con su voz melódica que envolvía a Orula como un suave abrazo, cuestionó la elección del lugar. «Aquí nos pueden ver», susurró con cautela. Caminando juntos, encontraron un pozo rodeado por un tupido enrejado de calabazas, como un velo que ocultaba sus secretos. Orula, bajo el hechizo de la pasión, decidió que aquel pozo sería testigo mudo de su traición. Sin embargo, los designios del destino son inescrutables. Mientras tanto, Yemayá, la esposa engañada, vagaba por el campo en busca de provisiones para su hogar. Siguiendo el instinto que solo las deidades poseen, se acercó al pozo, atraída por la vibración de la traición que flotaba en el aire. Las calabazas, tentadoras y apetitosas, la llevaron más cerca del lugar donde su esposo y su hermana deidad sellaban su destino. Oyendo susurros y risas, Yemayá se acercó sigilosamente al pozo oculto. Sus ojos, llenos de dolor y sorpresa, presenciaron la infidelidad que se desplegaba ante ella. La ira y la indignación se reflejaron en su rostro mientras enfrentaba a los amantes culpables. «Ochun, ¿tú que eres mi hermana?», preguntó Yemayá, su voz resonando con la traición que llenaba el aire. El eco de sus palabras se extendió por los reinos divinos, llevando la noticia de la infidelidad a todos los orichas. La vergüenza se apoderó de Ochun, y la pena la envolvió como un manto oscuro. Juró nunca más probar una calabaza, el fruto que había sido testigo silencioso de su deshonra. La leyenda de la infidelidad de Orula y la traición de Ochun se convirtió en un eco doloroso que resonó en el firmamento, recordando a todos que incluso entre los dioses, el amor prohibido cosecha consecuencias amargas. Si te ha gustado este episodio y quieres apoyar nuestro trabajo, no olvides darle me gusta a este podcast y compartir con tus amigos y conocidos interesados en la espiritualidad y los cultos afrocubanos. Además, no te olvides de suscribirte al canal para no perderte ningún episodio. Déjanos tus comentarios y sugerencias para futuros temas en la sección de comentarios o en nuestras redes sociales. Nos vemos en el próximo episodio.